mugongo ngukonka ahabo kushanga nkaka katari kamani yasharamu kugaruka omuka bitu wanyuma yakanya kace omwana ogu embera yagumaneye hindura mpora mpora ana nisara n'ebiwa n'inde wakanga munejja kubona nadde kaninda banga yeyonde ogu nagira ngu hagerizeho kwirukanjirira omarwariro gatari gamwe na gamwe na munonga omurwariro rikuru erya district ya Rakai ngukonka taine buyambi bona obu yabasize kutunga Rakai bamanga temusera ngore kampala asije naraba masisera ngira yetewa mwana uri yazaliwe nabo katabuze neza nagenze kubona rampayo yanga tetebumala ogu nagira ngu obwahati hashabirwe takumanya ekyo kukora ahabo busasi obu mwana wari kurabamu ari kugira ngu ombwiro obu omwana narara tabyamire ngo kandi nawe nko muntu taine kintu cyona ecyari kubasa kwekorera umwana kugobu ni busaye nabera akaba nubwo modere ngo nimba ngatakiriza kugobu mukwata konga akabera nsobora gukora buri mwana no kurima kuri umwana atina naye abana baraba mate nabo barimo kusoma n'indake sima ogu yarugayo yashaba bona abukiri kukwataho okubasa kumwirukanjirira kugira ngo abase kutunga sente abase kutwara umwana we okumushemeza kugira ngo babase kugaruka bature obusinje nyandire kumutwatire ko munyamba mwana wange alingesebayo leka ka umwana kunate tesobola kubanga tetulina buyambi n'obuyambi butubera nga atambula kuba kubula sente tetetesobola alina kyalina amenko obuyambi bwonna aziyise okusimira 07 Joseph tumwebaze omwe abari kuturana ahimbisibwe ahacharo nagira ngu embera eyo mwana ogu erimu obwahati ebirembi munonga niko kushaba abashaho abakugu okugira ngo babase kurugayo bagire eki bakora aha kumanya ekiri kushasha omwana ogu edwaliro nga siri abifaaro basobola kuhandolinga president era ne bweyaze ku ddwaliro wano eriyamba nnyo abantu ery'ekibaale era ne balaba nga keesi nnene abasawo bafe abakugu okusitukiramu okuyamba obulamu bw'ono omwana kulaba nga omwana ayambibwako tusaba mufeeko batekemu amaanyi okutuyambira omwana ono keesi ezibwezi gye ziri mu byalo twandisabye singa kisoboka abasawo bafe abakugu ne batalindanga bulinzi keesi zino mu malwaliro naye oba oliawo ne bavangayo okugendako mu byalo nga babuuza abantu basomesa abantu na biki ebivaako Nabadde Christine ogu omushaho orikora nshonga z'abakyara abinenda hamwe na no kuzarisa nagira ngu nabo bwahati bashobirwe